Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone o ni a sema tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ia, o nomuni itokani Mika Qalobula. Isa, mo turaga tani qo, e? Qo Demisi Kakaya. Sa yali tiko na itaukei ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakabauta ni o ni sa rogoca na itukutuku ena vuku ni nona sa mai kacivi. Ia. Sa kacivi yani ki na bula eda na muria taucoko na lewe i vuravura qo, vei turaga tai Mike Radua, ena vuku ni vakacalaka oka kina ena siga Vakarauwai sa oti. Ia, vakavinavinaka ni sega ni guce na Dredre Ga Mo Cegu, na lewe ni timi, me keitou mai veitokani voli kei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Keitou sa vakabula tu yani ena yasana e 14, vanua cava ni dau vata voli mai kina, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, na motoka vakaitaukei, suka tu na cakacaka, vakilai tu na traffic jam. Keitou vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Samu. Io, bula vinaka turaga tau. Bula vinaka Dems. Drau bula, bula vinaka na turaga e rua. Yakavi mosimosi toka vei keda ni nikua, ni mai yali toka e dua ka tekivuna na Dredre Ga Mo Cegu. Nona program. Nona program o Tua. Io. Mai biuti keda koso na, mai lala toka na siga Vakadromusiga. Right. O talai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dau kena ivakarau tu na Dredre Ga Mo Cegu ni dua yali, e sa masaka. E sa na misi, io, nikua sa yali, sa yali vakadua. Sa yali vakadua. O Tua, sa na sega tale ni na qai lesu tale mai. Da vakavinavinaka ni tomani tu ga na porokaramu. Dina sara. Ena bogi nikua. Nona mai leqa o Tua, vakabauta ni siga Vakarauwai, a veiqaravi voli tiko mai o koya ena tabana ni veiqaravi ni Subrails. Subrails, mai Nausori. Mai Nausori, ena vuku ni kacikacivaki na live client event, se na outside broadcast dau tukuni tu, e yacana tu i valeniwalesi. Veiqaravi voli mai o koya ena 11 na mataka ki na 2 na kaloko ena siga levu. Mani biubiu mai ena nona igolegole lesu tale tiko mai nodratou. Mani qai mai sotava kina na leqa oya. Ena vuku ni veika e a mai yaco i, io, ena yasayasa vaka Nadera. Qai rogoca ni o ni a qai qiriti yani. Io. Au a veiqaravi tiko na cokocoko na, ke au a tekivu na 6 na mataka lailai ni siga Vakarauwai. Right. Suka na 12 ni siga levu. Sa mani cava ya oti au mani nanuma meu takoso, tau biu sara tu ga na uca na gauna au suka kina. O koya on tiko mai Subrails, keirau takoso tiko na vei koya loma ni sitoa. Right. Sa cava na job, au sa mani nanuma au sa takoso. So qai vakasamataka ni tau biu tu na uca, se dra niu, meu sa suka, e? Meu sa lako. Oti au mani nanuma meu lai vakacegu mada vakalailai vei Father, vei iratou o koya qase vei au, Father Akuila Tabalo. Meu lai waraki iratou na veitamani mai Navua, o tamai Mo kei tinai Mo. Sa dina, ratou gole tiko mai. Io, ratou gole tiko mai, au mani vaqo, au mani waqiriti koya, baleta au ni draiva ni taxi o tavale ya, tamai Mo, meu lai drop taki au i vale. Mani qiriti koya, tukuna o koya, sega, waraki au ga i ka vei ratou Father, right, baleta meu lai drop taki iko, se sega meu na solia nomu vodovodo. Right. Oti au mani qiri vei Father, kerekere mo, kerekere vei Father, au via lako yani. Oti au mani send-taka mai o koya dua noqu sau ni taxi, mani au vodo. Vodo yani lai tu i ka sa lai yakavi. A lai vovoleka na 3. Io. Au sa ciqoma, sa taqiri noqu talevoni. Right. Taqiri noqu talevoni, sa dua sa qiri mai, au raica vaqo na naba vou. Au rogoca na domo, au kila. Mai tau, bula vinaka. Sa vakabula tu mai qo e dua na daunivakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. O na vakabula tu vei mai tau Sovita. Sara, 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 tu ga mai qo. Turaga ni Rewa. Bula vinaka turaga Knight. Tukuna o koya, bula vinaka mai tau, vosoti au. Cava cakava? Sega, sa qai oti sara tu ga qo na ivakasigalevu. Vaivi, sa nene, vaivi. Wa sara tu ga ya, tukuna o koya, vosoti au, sa na vakaraitaka ga ni qo ena talevoni. O nomu tua e coqa. Au qai vaka, o tua cava? O nomu tua Maikeli Radua. Nona qai cavuta mai vaya, e coqa vakacava, e coqa ni taubale gaunisala, se vodo taxi, se laucoqa mai, se nona motoka. Au qai tukuna mai o koya, e au, keitou volitaki qari tiko qo e Nadera. Na vanua sara keitou duri tu kina qo, keitou raica na coqa. Ui. Au qiri yani qo, matai ni nomu naba ga tiko vei au, sa mani au qiri yani kina meu vakasavu yani vei kemuni na itukutuku. Kerea niu qai vakadewataka na vuvale vei tinai Jone. Sa dina. Me ratou lako yani valenibula. Ni o koya sa cicivaki qo e valenibula, sa vakavodoki, keitou sa vakavodoki koya qo na lori. Sa qai sega tu niu kila e cicivaki valenibula ni cava, sa qai tukuna ga mo tarogi koya, mavoa levu, mavoa toka. Te sa qai mani nanuma mo sa qiriti tinai Jone, o qai qiriti yani vei tinai Jone, se macala o tinai Jone, ciqoma vei na itukutuku. Sa vodo tu loma ni taxi, tarogi koya, i vei qori? Tukuna o koya i Valelevu. Sa au mani nanuma sa kila. Sota yani? Io, sota yani. Vaga mai ya, tarava dua na taxi, au cici mai. Mo qai cici yani valenibula. Sa tu kina o ratou na veitinani. O John, o tinai Jone vata kei Ju. Qai yaco yani sa ratou tagi voli, sa rogoca tu yani tuba. Curu ga au, ratou qai dolava na latilati, ratou sa rai mai, ratou sa raici au, ratou sa tagicaki au mai. A vaqo, ta. Ta. O ratou? Io, o John. Ta, rai mo Tade sa tu qo. Nona qai tukuna mo Tade sa tu qo, au sega tu ni kila. E vakaevei au nanuma au de coqa ga, e sega tu ni se vakilai koya, e se bula tiko, e. Se shock tu se cava. Io. Au nanuma au de vaya, au qai lako yani sa dede vei 20 na miniti ni tou tiko voli, ratou sa tagi voli. Sa qai varaica, au saga meu raica nona icegu, tara na ligana e yavala. Tara vaqo na yagona sa batabata. Sa vakadeitaka o Tua, dua na ka sa leqa vua. Sa qai mani tarogi tinai Jone. Sa vakaevei o koya? A qai tukuna mai o tinai Jone. Tade o koya sa leqa. Ui. Na qai cavuta mai ya keitou sa sorova na tagi valenibula. Keitou veitagi cake, sa qai mani meu sa qiriti Atu. E liuliu vakacakacaka, sa qai vakaraitaka vua ni o Tua sa leqa. Se bera ni yaco i vale, se lesu tu ga mai cakacaka. Yaco i Nadera e coqa. Ko sa mani vakacegu. Sa qai mani tara mai o John, ko sa qiriti Mika. Tukuna o koya e sega ni taqiri tu na talevoni. Keitou sa qai vakadewataka beka o Atu vei na vanua ni cakacaka se macala vanua e curu kei Mika. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vakabauta ni dua tani toka na yakavi, na yakavi vinaka nikua mai vei na veiyakavi taucoko sara. Ena vuku ni kena qaravi tiko na Dredre Ga Mo Cegu, italanoa lekaleka vei Dems me baleta na veika e yaco vei Mike, veika e sotava o koya, o koya e dua vei keitou e volekata duadua na veika e yaco. Vakabauta ni levu vei kemuni lomatarotarotaka tu mai, sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, ia na italanoa lekaleka sara ga ena vuku ni veika e a donumaka o koya ka laki raici Tua sara ga, iTaukei ni Dredre Ga Mo Cegu, ena nona sa davo toka ena nona idavodavo mai na valenibula mai Valelevu. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai. Da vakavinavinaka tiko vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas celebrating 90 years. Vakabula tale yani vei kemuni na sa qai dola walesi mai, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus. Kemuni na dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu, ni bula vinaka na luve i Viti ni sema tu mai na live stream, sa ni vuravura cava ga o ni dau vata voli mai kina ena siga nikua. Mataka edai keirau lesu tiko mai vata kei Dems, ni oti ga na vakacabe siga. Vakabula tu yani vei Taisu, Susana Watimaravu. Oti ga ya na mataka lailai, vakabauta ni o ni sarava tale ga na iyaloyalo ni Ouch Palagi Show ena mataka nikua. Dua tani tale ga na kena ilakolako mai vua na kena ka dau vakayacori ena veisiga taucoko sara. Keitou veitagi cake na ono vata kei Atu Koromudu, veitalanoa, sa vosa tu ga vakalevu o Atu. Mai qaravi na Ouch Palagi Show ena veimama ni 7, dua tale kena mata veitagi cake. Baleta ni dua na turaga qo, vakabauta ni dua na turaga. E kauta vakalevu na yaloda, se vakacava, Samu? Kauta dina na yaloda na turaga qo ka o Mike. Ena vuku ni veika mai na nona mai kacivi na nodra bula. Sega ni vakabauti, da kaya kevaka me tauvimate beka, me a davo tu vakabalavu, ena rawa ni na rawarawa toka na noda ciqoma baleta ni sa kacivi. Vakameimei vei keitou na nona ilawalawa, e ni mai leqa vakasauri vaqo. Na gauna mada ga qo se vaka me keitou shock tu. E sega tu ni vakabauti na veika sa mai yaco. Io, e dua na ka ya meda na vakasamataka, meda na vakavinavinaka tiko vua na Tamada Vakalomalagi ni sa lesu oti mai na noda veimataka kei na nona ituvatuva. Ena sega ni rawa ni dua e veisautaka baleta o koya e Kalou tiko ga ni veikalou. Vakavinavinaka tiko ena yakavi vinaka edai. Dua na cauravou ya, Dems, e? Koya keitou a sota mai na yakavi nikua, rau dau sema tu mai vata kei nona ta, qo rau turaga ni Tonia mai Wainibuka mai Tailevu. Na vakabula tu yani vei Jonitani Tege, Year 5 ena Suva Primary, vata kei ta Samisoni, nona ta, Bose Naiqali Tege. Rau sema tale tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua. Rau sarava tale tiko ga mai rau na Ouch Palagi ena mataka lailai, ena vuku ni veitalanoa yaco. Ia, Samu, vakacava na gauna sa rogoca kina, ciqoma kina na itukutuku ni nona sa mai leqa o Tua? Io, au tiko na mataka lailai ni Siga Vakarauwai, au raica tiko nodrau veimessage kei Maria Solomone. Vaka me veiwalitaki koya tiko Maria Solomone ni laki tiko mai Nausori, qai cavuta cala tiko koya ni tiko i Suva. Vua na nodatou chat group. Io, chat group. Oti mani au lutu noqu moce, au moce. Sa yakavi au sa taqiriqiri tu na talevoni, raica vaqo via voleka beka ni 12 beka ni miss call se 13. Au raica naba ni Digicel. Sa naba ga ni job, naba ni Digicel qo. Oti ya sa qai taqiri tale mai, au sa qiri tale o Meliki, qai odravu. Io. A vakaraitaka o Meliki, ei, o tiko i vei? Sega, au tu qo i vale, au tauvimate, au moce tu. Kaya mai o Meliki, check mada na nodatou chat group, e dua na vakacalaka e yaco. Io, e cava? O Mike Vacalaka. Ni tukuna o koya ni o Mike Vacalaka, au nanuma ga o yau ni dua beka ga na leqa mai, baleta ni kila ni mai tiko mai Nausori. Ai, Vacalaka cava beka? Check mada na chat group. Au qai lako na chat group, au sa raica na veitagicaki ni sa leqa na tamata qo, na turaga qo Mike. Dua na ka na kena mositi au baleta na Siga Lotulevu. Keirau mai veitalanoa i na studio. Siga Lotulevu. Me keirau veisau baleta ni o koya a dodonu me tara na day off na Siga Lotulevu. Io, io. Au mani lako mai o koya, rogoca na domoqu, tukuna vei au, ei, kua ni baci taumada lasulasu tiko iko. Veiwalitaka mai o koya vei au, e. Au tukuna vei Mike, dua na tamata tarai au, dua na leqa levu ni, dua na tamata tarai au, leqa na domoqu. Baleta ni batabata beka, kaya o koya vei au, qarauna nomu bula. O iko se gone, na maka ni bula tiko na iko qori. O iko se gone, se vo levu tu na itavi mo qarava. Dina sara. Qarauna ni na mai kacivi totolo nomu bula. Veiwalitaka o koya vei au na Siga Lotulevu. Ia au mai raica ni sa raica na itukutuku na Siga Vakarauwai. Dua na ka na kena mositi au tu na tamata qo. Ni au vakasamataka na nona vosa. Nona tukuna vei au, na qai balavu da qai tukuna qo. Na dua na konakona qo daru na laki sota kina. Ko na nomudrau prank call ya? Ko na nodrau prank call, au qai vakasamataka lesu. Io. Isa, Mike. Na veika tiko mai cakava. E ka ni lasa tu vei ira kece na nodatou veiwekani vuravura. Io, era na dau vamuria na Viti FM, e? Io. Au marau tale ga vakalevu na prank call tou mai cakava. Tou lai vakabula oti kina e dua na yalo ni tamata. Dua na tamata tou lai vakabula kina na yalona. Io, na veika qai solia vei kedatou mai kina nodatou dau veiwalitaki koya. Sa bau mosimosi e kedatou mai nakinaki, o kedatou na timi ni Ramo-cegu, kedatou. Me datou sauma tu vei koya na nodatou vakatikatiki keda. Me na dua na yabaki. Io, oqo me na cava na nodatou mate, tou na sega ni guilecava vakadua. Dina sara. Na veika e mai caka soli tu vei kedatou na turaga tou mai ko Tua. Mai cava na nona leqa. E sega ni leqa ni tauvimate. Sega ni leqa me tautaunaki, me tou laki sikovi koya valenibula. Dina sara. Ni tauvimate tu, ni tukuni vei koya na vosa, me tou laki raici koya. Qo qai leqa tu o koya, biuta tu mai o koya e dua na ka me vakamositi tu kina na yalo kedatou. Me yacova sara ga na nodatou yali tale ena dela ni vuravura oqo. Io, vei iko Tua, sa vanua vinaka tiko yani, keitou na timi ni Ramo-cegu, vaka tale kina vei keda kece na weka. Da sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, nikua na ika31 ni siga ni vula o Maji, 2025. Vakabauta ni sa otioti tale tu ga ni siga nikua, kena kalowaci yani na ilago ni dua tale na vula vou ena siga ni mataka. Na veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Vakabula tale yani vei kemuni na siga ni dola lesu mai, vaka ga ni sarava tiko mai, ni na rogoca tale tiko ga mai ena yakavi nikua. Duatani duadua na yakavi nikua. Na vuku ni porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu, datou nanuma ni sa na duadua tu ga na cici ni waqa. Ia, nikua sa vakilai na kena mai yali e dua na kavetani ni waqa ka cici vaka tu mai vakabalavu sara na Dredre Ga Mo Cegu. Tara keitou vakalevu na ilala qo, na nona mai kacivi na turaga qo. Na veivakavulici, na vuku ni na vosa mada ga, keirau qo kei Dams, keirau bau kalougata ni keirau donumaka mai na gauna ni nona veiliutaki na turaga qo Mike ena 2017. Keirau curu mai kina ena vuku ni cakacaka. Interview-taki rau na turaga qo Mike, Mike Radua, mani keitou lewe va, keitou a curu mai na gauna ya. Mai na lewe dua na drau vakacaca na interview. Lewe va, dua sa yali, o kacivi ena nodra bula, rest in peace vei Sira Waqasokolala. Vata la kina vei dua tale na cauravou o Ilaitia Vaka. Keitou a batch vata kei rau ya. Keirau sa qai vo cake tiko mai qo vata kei Dams me yacova mai na siga nikua. Dams, training tale ga vua na vakadromusiga, au a training vei Maria. Tomani tu mai na cakacaka ena vuku ni veiqaravi, na veivakavulici. Na veivakavulici cake cakava tu o Mike. E mai yaco na kena sa mai tauyavu na porokaramu na Dredre Ga Mo Cegu. Na veivakavulici cake ena vosa. Au sa dau oca na vakavulici cake kemudrau ena vosa. Sa lai na ka dau me vakavulica ga o koya vei keirau. Sa veivakavulici tu ni da sarava taucoko tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ka ni lasa tu ena porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia da vakavinavinaka vua Na vanua keirau sa mai tu kina na gauna qo, vaka tale ga kina o Samu, Samu qai curu mai na 2021. 2021. Curu mai kina o Samu, veivuke tale ga kina o Mike, na nona veivakavulici cake vei Samu. Ena kacikacivaki ena loma ni sitoa. Me vaka ga na vanua e a tiko voli mai kina o koya na siga Vakarauwai. Qori. Vei Subrails. O Samu e a training, kevaka mo ni na rogoci Samu tiko. Samu sa veiqaravi tiko ena dua na client rogo levu tale ga ena noda vanua. Ena gauna oqo me dau lai kacikacivaki kina. Ia na veituberi nona na turaga sa mai kacivi yani oqo. Keirau kei Dems, keirau sa mai tiko sara oqo ena vakacabisiga. Ena veivakavulici e a cakava mai o Mike vei keitou. Keitou vakavinavinaka kina vakalevu vua. Okay, sa ra vakalesu tiko vei kemudrau na turaga na part ni Dredre Ga Mo Cegu ni oti na nomuni a prank call taki koya. Na siga Tusiti beka ya. Keitou a qai Dredre Ga Mo Cegu na siga Vukelulu, na siga ka tarava, e. Sa qai tukuna vaqo o koya vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ya. I Samuela, ena dua ga na konakona oqo daru na qai sota kina. E dua tale na gauna tu a Dredre Ga Mo Cegu vata, yalo Dems. A tukuna vaqo o koya, ni na qai tabaka e dua na kemu iyaloyalo ena biuta na mona livaliva, me qai kila tu yani o vuravura taucoko me ra vakasamataka tu me yacova na nodra mate. Vei au noqu vakasamataka na itukutuku ya vata na veika sa mai yaco oqo. Na nona sauma lesu sa i koya sara ga na ka sa yaco oqo. Sega ni ciqomi vakararawa, se cava, Dems? Sega sara ga ni ciqomi vakararawa na nona mai kacivi na nona bula, na nona mai leqa oqo, ena sega sara ga ni keitou na guilecava rawa me yacova vakadua ni keitou na kacivi tale ga yani ena vuravura ni veivakarautaki oqo. Ia, e ga me da na vakavinavinaka kina. Ni da na rarawa, da na mosi. Dua na gauna mosimosi vei iko, na nomudrau bula voli vata kei Mike. Dua na gauna mosimosi sara ga na yabaki sara ga oqo. A tekivu me keirau sa dau veiwekani sara vakalevu kei Mike, e. Na veigauna kece niu suka mai, meu mai veisau, keirau veisau. Baleta o Mike, na kena balavu, na kena rairai. Au dau raici koya levu na gauna, au dau vakasamataka na uta. Au dau vakasamataka na uta, au dau raici koya levu na gauna. Kena ikarua na vosa dau cavuta o koya vei au. Au qai vakasamataka lesu na gauna, na imatai ni gauna o koya e vosataki au i na studio. Tukuna o koya vei au, o iko kua ni cakava noqu show, o iko tamata malumalumu. Na vosa ya malauti au. Sa oti e vica na macawa sa qai mai tukuna o koya vei au, au ma sega ni vosa becitaki iko. Au vinakata o iko lako mai Vanua Levu. Au vinakata me soli vei iko dua na kaukauwa mo toso cake, mo rawa ni rawata mai na veiqaravi ena Walesi. Ena gauna oqo sa mai yaga tu na vuli vei Mike. Sa mai toso vinaka tu na cakacaka, ra sa vakila na veiwekani mai na koro. Vaka tale ga kina o ira kece na veiwekani ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, ena kena sa toso sara tiko na cakacaka ena vuku ni veivosa veivakayaloqaqataki. Cakava mai, ko koya sega ni dau were ubiubi. Se me veiubi tale me laki tukuna tale mai vei dua na leqa, na nomu cala. O koya dau lako sara ga mai tukuna vakadodonu sara ga i matamu. Ia, na ka qai dau totoka tu o koya, ni bula vata kei ira na qase, e tu na laini ni qase. Ni bula tu vata kei keda, Dredre Ga Mo Cegu Squad. Dredre Ga Mo Cegu Squad. Kei ira kece na caka tu qo vei Job. E vaka tu ga me dua sara na tamata gone tabata tu ga vata kei keda. E dau vuqa na tamata qase era sega beka ni dau vakatara me ra dau veiwalitaki ira o ira na gone. Io, io. O koya sega, e vanua cava ga e biu kina, e laki adapt tu ga vata kei na nodra draki ni bula. Na veitamata kece sara. Au qai vakasamataka lesu ko na showcase. Ko na nodatou oti na Dredre Ga Mo Cegu, veikacivi mo koya. Ko na stage. Nodatou sa vulica na sere. Yeah, right. Ko na Taveuni, ko nodatou vulica na Taveuni. Qai voleka ni laki tubelaka na nodatou kola mai rara o Tua. Yeah. Na gauna sa matai na nodatou sere sa kati. Yeah. Cava beka. Yeah, cava beka. Oso vaqo na tamata. Sarasara. Yeah, sarasara. Sa bula toka me mani diataka tu na nodatou matasere. E sega ni solia na sere ni vasilisi. Na iduku tu mai muri o koya. Yeah. Na kena ude tu. Na oti sara na nodatou sere. Taveuni. Taveuni. Mataqali. O na sega ni start-taka rawa ya, o era qai tasere tamata. Io. Ko na dou sa gole mai tu, dou sa qai vinakata kemudou qo. Io. Me mudou cemuri tu na tamata vakalevu ko sara vei kina tau. Isa, isa. Vinaka vakalevu sara Mike, vinaka vakalevu sara na veituberi vinaka, keitou vakanananu lesu tu ga na noda program nikua na Duatani Vakalailai, na sega ni mai me keitou na vakalasalasataka. E levu na ka baleta ni vakalologo tu na kabani Communications Fiji Limited kei na nomuni station ena Viti FM. Ia, keitou vakasamataka lesu tale tu ga. So na tiki ni nodatou veimaliwai, so na tiki ni nodatou a veiqaravi vata ena dua na gauna, e lasa beka, keitou a vuli sara kina vakalevu. Ia keitou mai wasea tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E au tale na nomuni itokani Mika Qalobula. Isa, mu turaga tani. E qo dei Misi Kakaya. Ra lesu ga na veika eso dou tukuna toka mai kena gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Koya dou veiwalitaka tu o koya ni na sega vakadua ni na mate. Au sa qai, au raica, au dua na ka e votu noqu vokavoka. Io. Au vakasamataka lesu na nona veiwalitaka tu o koya me baleta na FNPF. Right. Ni o koya sa vuki vakaraitaka vakavuki vei keitou na FNPF. Na nona FNPF vakaraitaka sara tu ga. Io, ni sa kila tu o koya ni sa vakarau mai cava na nona veiqaravi. Qai kaya tu o koya, dou vakaukauwa, dou vakaukauwa. Io. Au sa vakarau gole. Right. Da sega ni kila na nona, e muda ga dou nanuma tiko. Isa, na qase beka qo sa vakarau toso tale beka me dua na. Ni koya tiko me lako Amerika. Io, sa via gole sara tu o koya. Ia, nona mai kacivi, au se qai vakasamataka lesu. Isa, sa na qai dina beka na vosa tu na tacina. O Demi. Ni sa na laki rai tu mai, sa na vagataki tale tu na nona FNPF. Isa. A dau veiwalitaki tacina tiko o koya. Ia na noda veimataka Demi, sa da sega ni kila. Vakacava ni dau veiwalitaki iko tiko o koya? Eu sa koya ga ya, sa, era nanuma ga na dau ni vakarorogo de keirau veitavalini. Na neirau mataqali style ni veiwali. Sa bau yaco na vanua ni gunu yaqona. Na iotioti ni rua na sevens levu keirau lako vata kina na Hehevia Sevens. Vata kei na Mari Sevens. Right. Era kila vinaka ni dau veiqaravi ena vuku ni MC. Sa qai dau noqu itutu mai. Ni tamata e rai ga mai. O Tua. Sa qai vagataki tu na yaca na Tua. Tua. Na vu ni veiwekani tiko vei keirau ni keirau ni tuakaqu. Sa yaco mada ga mai na itukutuku na matai ni gauna noqu curu mai, noqu mai cakacaka. Au nanuma tu au de sa mai tukuna o koya vei au ni, o, nona, au sa mai lesu i ke o Buceke. Buceke, nodratou ta na One Love Kavabai. Mai Kinoi. Kinoi, ia. Io. A mai lesu i ke sa mai tukuna, dua na gone tiko qo. Sa qai tukuna o koya vei au, na nodaru veiwekani ena sega ni vakavuna na nomu cakacaka. O iko mo na puruvutaki iko ni o na rawa ni mai cakacaka. Qai vakasamataka lesu na nona sega ni sucu tu, marautaka, eda mai marautaka, isa, vinaka vakalevu Meli na yaca levu. Right. Na kena mai marautaki tu na. Otioti na nona sega ni sucu. Io, otioti na nona sega ni sucu. Right. A cau mai kina na wekada qo, Meli na yaca levu, me tou lai marautaka vata na nona Wishbone. Wishbone na squad Dredre Ga Mo Cegu vata tale kei na Vakacabasiga, kacivi. Me lai vakayagataki na nona sega ni sucu. Sa qai dua na vosa tu o koya sa toso tu na yabaki. Sa kemudou mo dou na vakaukaua mai. Keimami qo sa 50 yabaki qo. Na vakarau me cava na veiqaravi. Sa kena gauna qo mo dou vakaukaua mai. Sa qai tukuna kina na gauna o koya. Au marau vakalevu ni dou sa tiko na gone qo. Dou taura dei sara na ivakavuvuli, au sega ni vinakata me keimami na lai tu vakacegu toka mai, keimami qai rogoca ni waqa ni Viti FM dou vakadromuca na lala gone qo. Dou vakaukaua sara. Mo dou na saga, mo dou na siviti keitou na lala qase qo. Sega ni dau yali vakadua na nona ivakavuvuli o Tua. Na vanua na nona veiqaravi. Kilai tani kina na veivakalasai. Da curu mai o keda qo da sa rogoci koya tu mai, qo i sucu mai sa rogoci koya tu ni sa kacikacivaki tu. Dina sara. Dau cavuta tu ga o koya, this my radio station. Au na sega vakadua ni na tu vakasuka meu na saga tu me na rogo tu na Viti FM. Vanua ni cakacaka tale ga qo, au na cava i ke, au na cava ga na Viti FM. Sega tale ni via lai cakacaka tale dua vanua. Dina sara. Ni vanua qo tekivu kina e dua na painia na 1996. 29 ni yabaki. Nona veiqaravi. Da kalougata, keitou kalougata na veiwekani qo. Ni keitou bau mai veiqaravi tale vata kei koya. Vinaka vakalevu sara, James, na itukutuku ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta vei kemudrau na veiwekani, e levu era dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu, era dau vakamuria tale ga na wase ni gauna ni vakacabasiga. Era kerea tu mai ena vuku ni veivuke, ke rawa ni ra dodoliga tale ga ena vuku ni vakasuka qele vei Mike. Ni qai sema tiko ga ena Viti FM. Vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Sema tale tiko ga vakalevu ena ivolamata, ena Viti FM Facebook page. Sa sagai tiko vei iratou na veiliutaki me na qai dua na account. Kevaka o gadreva mo ni na cau mai, dodoliga mai vakailavo. Dua na marama qiri sara tiko mai nikua mai vale, qo sega ni toro i vei na vanua ya. Isa, mai Australia. Mai Australia. Australia. Sa vakabula kina vei Bulou, e? Io, Bulou, vinaka vakalevu sara na marama. Marama tale ga ni Nakelo, mai Tumavia. Oi. Sa na vakaitavi tale tiko ga o koya ena vuku ni lakolako ni reguregu sa tukuna tiko mai. Kevaka sa donu na tiki ni siga me na qai tukuni yani vua. Ia, vei keda na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Dua na itukutuku sa mai biuta toka mai, sa mai, au vakabauta ni e luvuci, e luvuci na mona livaliva ena siga nanoa, na bogi ni Siga Vakarauwai, ena siga nanoa, ena kena itukutuku na turaga qo mai Keleradau. Lesuva ga na Dredre Ga Mo Cegu, kemuni tale ga o ni a sega ni mai cakacaka na siga. Siga Lotulevu, e? Keitou a Dredre Ga Mo Cegu tiko o koya, o yau, vata kei Kurumudu. Ena siga ya. Mai vua na itukutuku e tukuna o koya ena vuqa na Dredre Ga Mo Cegu, ni na sega vakadua ni na mate. O koya ena waraka na nona lesu vakarua mai na iVakabula. Na siga ya, sa tukuna kina o koya, na siga Lotulevu ga na macawa sa oti, se bera ni dua na macawa qo. Se bera ni dua na macawa. Sa tukuna kina o koya. Ya tale ga ni otioti nona Dredre Ga Mo Cegu. Otioti nona Dredre Ga Mo Cegu. Qai Vakaraubuka, keirau sa Dredre Ga Mo Cegu ga vata kei Dems. Siga Lotulevu ya, curumi tu ga na veiwali, qai koti lekaleka tiko mai o qase ya. O Atu, e? Varubilaka tiko mai so na ka lalai ya, keitou vinadrevaki. Au sa mani qai taroga vua na taro ya. Io Mike, vakacava ke sa lako mai na Turaga me sa mai kauta na nomu bula, o sa tovarau? Qai tukuna vaqo o Mike, au sa tovarau me kauti au yani ki na nona matanitu. Rawa ni qai raica tiko na clip ya, au share-taka tiko. E siga Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, mai kacivi na bula nei Mike. Au vakabauta ni o koya rairai e sa solia tiko mai na ivakatakilakila ni sa na vakarau kacivi. Se cava na nomudrau rai na turaga? Au qai tu na siga cava ya, siga sui sara ni mosi niu se raici koya tu mai valenibula. Ni na gauna sa tukuna kina ratou mai valenibula me sa vakasavasavataki. Oti au sa valelevu qori. Valelevu qo. Au sa mani lesu lako i vale. Au sa lako i vale. Au sa lai tu mai vale vaka au sa qai lai vakadeitaka ni o tua sa leqa dina. Ka sa qai mositi au vakalevu baleta ni noqu mai tekivu cakacaka. Gauna na veiliutaki vakacurumi au mai kina. Keirau curu vata mai qo kei tamadra levu. Sa mai dei sara na cakacaka. Sa da mai tu qo. Sa qai dau vakavulica tiko o koya levu sara na ka. Mai vulica kina vei koya. So qai vakasamataka lesu. Isa. So na vanua au malumalumu kina, rairai au vakamusia tu beka na yalona, e? Koya beka sa qai dina sara, dina sara. Sa vakamusia kina yalona vaka meu, au sa qai, isa, sega mada ni bau dua na gauna me keirau a bau sota kina meu kere vosoti vei koya. Dina mada ga ni porokaramu tu ni Dredre. Na Dredre Ga Mo Cegu na veisipolitaki, de lakolako so na ka au cavuta tu i ka. Se beka ni dodonu meu cavuta vua. Right. Vakamusia tu beka na yalona. Koya beka sa qai lai tarai au tu mai vale vaka meu luvuci sara ga. Na nona sa mai kacivi qo, e? Vakabauta ni Mike na vakarorogo tu mai na yalona beka ena vanua cava ga ni saqata, e sa tu kina na gauna qo, se na vuravura kadua beka, ena tiko vata sara tu ga kei keda, vakabauta ni tu vata kei keda vakayalo ena bogi nikua o Mike, ena Dredre Ga Mo Cegu. Gusui keitou tiko na timi ni Dredre Ga Mo Cegu, ena vuku ni kere veivosoti, sega ni keitou kere veivosoti vei iko ni o se bula, keitou vakanuinui ni ko ni ciqomi keitou ena vuku ni veika eso vaka ga tukuna tiko o Dems ya, na nomu sa mai kacivi. Keitou sa sereki iko tale ga mo gole ena galala, mo laki marautaka na bula ka laki vakadaberi iko na Turaga kei na idabedabe, nomuni idabedabe sa vakarautaki tu mai ena nona matanitu. Sa mai cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu, namaka tale ena siga ni mataka na noda tani wale kei na iwalewale keitou na vakayacora. Qai namaka tiko se na iwalewale cava ena vakayacori, ia qai namaka tiko ya ena siga ni mataka. Na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Turaga tani qo. Tade. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.